Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Yeli fa'afeta ilea tua lenata totupua inau nalofafua ya teita to umane ya pepe se ya pepe se alelu ya fafeta ya pepe se ya pepe se alelu ya fafeta ilona lolena fio mailunga le uafai mapapaolo aile pu wapuanga ya pepe se aleluya fa'afetai ya pepe se aleluya fa'afetai ileanga ngale feso so anima ne Muhammadu ya italo sanga atoa mamia efai ya pepe se ya pepe se alelu ya fafeta ya pepe se ya pepe se alelu ya fafeta matotua sisi se o le taia o manuia o le taia o ula o le taia o matalupe ma matangofie i le matou wala usua ma le ala fai mai o lo ainga o utangata ma lo matou nuu i whanunga le lei o ma leifo mai fo i tō whanga malu sa mo moe i le pōna pō peitai sa ele tua uno ina le moe vai vai o le tangata. Sa ele tua uno ina le alu ese mai o le mawhauwhau o le tangata mai lona tino soifua ma lona tangata soifua. Sa ele o leo ma pui pui. Sa e utu fia le vai vai i le malo si fou. Le fou ua mātou al wha i le nei tai au. Na ngona ina le pai mai o awa lofa o awanga le leiwa le aise poto ele aise vave ele aise iloa ele aifo ise tasi na te whaupopo se iota o lona soifua po lo mato nei ola. Na o le anganga e tumu li whaaftai tele i lau fio. Awa wa sisi ni me wefaya. Whaaftai le as fauta ma whaupopo i asolo mato nei ola. O le vi inga e fo i atu i lau fio. O le whaamanu mo le whaanetanga. Mausali atu. Mautu atu i ate o elo mato. Tua talo ni tai au ia
Paul kalame fa solo lunga fo yo si ufonga la ufio si ufonga Yehova o le si ufonga e matango fi o le tulenga e malu o le tulenga e matalasi o le tulenga o lo ia ile mana o le tulenga o lo ia ile malo sianga o le tulenga o lo ia ile ato toa o la ufio e matou te sava vali ai mangalu lue e tu sa maua fionga mau savali malo fina ngalo pa ia ona matou le tau te vale ile soifuanga nei ma le olanga nei ona matou vala au ile nei tai au alo fa mai so ani mai anga le mai fa soina o lau upulu matou tua ia matou tala o fionga mau savali ia la se me matou te fa yo fa soa ia tatou malau fio ai foi se loto i se nganga ia falonglongo ia mataria lau upu ia vi ia lau fio ia o ngā fo ila upu ia le na o le matou faleo ia le na o le matou tautala atu pe feula atu o lau fionga ai ia ola yo matou tangata ia nofo yo matou loto fatino matou malau ina mole nganga fa maulalo o le matou bala aulea o ia te ole vi inga fa mo ia fa fonga o tangata ile nei tu aso tama lo lava suafa Yesu o ole mabala awo tu ai nei amen amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Ya vi yele li. Fatalo fatu ya ma ofolo fatu fo il nei taiao. Ile lo fa so le li. Ya mai se foi. Ya ole anga le lei. Mai o tamai tono tatu. Ainga e fa pe fo i tatu. Maftanga. Hallelujah. Praise God. Ya ole taiao manuia. Tai o fia i o tai o fo i oli o le sisi e se o tatou tapa au le langi ia e se kau na o nei o le aso sfulma lua nei ia o le masina o February ni foi tausanga ia vi le li atalo fatu i tatou e kau fa ola le telefoni ia e momoria ko le fa talofa. Hallelujah. Praise the Lord. Praise you, Jesus. Glory to God. Ia tama. Ia ukau. O kele anga lupo kalame ai le whawhelo iatu. Ia pe whatalo whatfo. Ia te ilo foi. Ia le wafaina te le ilo fina ngalo. Paule mea whaftai le atua. Hallelujah. Ia. Atalo whatu le atali ia jo a le safa ia tatou. Tau fai mai tatou pol kalame ia tatou masini ia vi ia le li. Praise God. Lona anga lei ia malona lofa ole tai amaluia ia le mata watu lungo tatou penga tfai langi fatalo fatu ia tala le ma ilo vi ia le tua utita teo ia praise the Lord ia faftai fatasi mai faftai foi mafta mai nei tu aso ma eu le lofa ma eu foi le anga le tama ilo na lofa faso ia tatou ia wa ona la vale oli loto nei aso longo fo ile fia loto ile la uso mai nei tai au fa tonu ina umata mani si pol kalame mani si fufuanga ia me se fo yolan tali ia malona anga le mai ia pe ona ile aso na nafi ia vi ia le li fa talo fatu Anthony Khan Josefa Tanwasa ia God bless you ole nai fufuanga na aso na nafi e se pisi se fo ile tuangia ia lo fa mai le li ata o fo itono nga luenga ma a onga ia baba ia tpe ia tama lo file mu ia malona nga le fa soa ia wai le fa ngofie e le fa ngofie me uma ai o to fie i tatu le li ia tatu te nga lue ia ma baba ai fo ma o pito ba manisio o auna manisio uso fa ia onga ia manisio uso fo nga luenga pe nga lue ai ia vi ia le li e me se fo ia ole tau ina fo le tanga le ngoa o nga pe fo le malo samo ai vi ia le tua ole pe aula le tua ni tai au fa fifia ina ia loto fa oli ina i fo
Ya, ina tong fai tau atu tu sile ke nese al wala ungo Abraham. Mana ia ia. Wala ungo Abraham mai lungon ta pusuma lua. Ya o se vaenga wala ungo Abraham. Ya fia o ia ile tal no ni tai au. Ono fia loto. Ya ifa upulai o fa upue mo mua ia na sawa ya fitala ile to ya Abraham ia tu wai olo nu. Matanga tolo nu. Male a ingo lo tama e aloa e se nu o te fasino ia te oe. O te whaia oe manu tele. O te wha manu ia fo ia te oe. O te matua wha mamaluina lo wingoa. E manu ia fo i oe. Amen. E mantua fo o tātou. O tātou pokol kalame. O tātou mta upu wha solo pea. Hallelujah. I tae au te itasi le lima i le wawe au. Lima i tae au. O lea fionga lea tua. Po le si ufonga o lea tua. Amen. O tasi nei tangata e makaukia. To foi Abraham yo le tala angao Abraham le whalonglongo ai fo ima le wawa ai atu. Ia o Abraham. Ia o lako wam ka whai oio ka whakangaka a. Lona tamao tara. Ai le nuko uro i kalitaia. Pio inae. O le lato wale am ta whai oi whai. E pia ta whatangata. Ia e leon tangata fo i lato te. Lato te iloa lea tua. Amen. Ia pita e sele whainga tamao le. Ni tangata o Abraham. E se sea me tofi e tātou ele li. E se sea mea e whapena fwoi o na. Bala au mai fwoi tamao tātou ngā lue ai. O ni whatau wa ai ate oe. O ngā lue ngana Abraham o sāwhai. So soani lona tamā. Ia so soani lona ainga. Ia wai. Pe ia me fwoi lele nu leo whangaloa. Pe ia nu leo whangaloa. Ia e whaia lātou. Mea tau lima. E tā ia. To mal fue ta noa o me o fapena yo vaenga na e fai ona o vaenga la tu te fatinoa fapena la ya kamala ya ta fatangata ya pintu pua foi o ngal bengal na vai e fatau va o ngal bengal ngalue ai sa wai pe fio I fole tu ya Abraham ele toi file mulu ma fau Abraham ele toi file mulu loto ia was turn ia li ile loto Abraham ina ia ai se foi mana ia fatonunga fe mai tu ulo ainga ia tu o lo nu tu le nu matanga tolo nu amen so e folinga mai e faisi fatalo fatilo sungal fatonu vi ia le li ma lo le pale ma lo foi fola mo ia ia vi ia le tua tai ja tamale ma lo si tai di ola foi o wale fa foi siel ma lo si fa tino foi po kala mo tai au ta pena foi nga luenga ya vi ia le li amen tu walo nu tu watanga tolo nu ia wa ai ke le ia a fa el pising isin me lenga rani Abraham lo ngola e ola le ngu la e ola I tanga tolo nu amen ia vi ia le tu feta la ia tamaya Abraham ka kia umangisi mea sa wa sau tau vi ia le li ia ona te fa pe mai la ia male a ingo lu tama ai e alu I se nu o te fa asino ia te oe ia malo si angal na le upo le atu pe an tatu talo me ni va yaso o le ale me o ia loka loko o le ale me ia a fai mai lo tatia fai mai lo tu ele fai ngofia Kio foi vala o na le tu po la tu we fai fi au ka le siama to fia o to si ka le si pe to si au lot yo le ale me fai mai wo ia tu lo lunga le foi tatu te mafuta ma le o na le tu le angel tau sunga ya Mike Preta e va talo fo li tina ya fantasi ia le li ma lo le alosu ya ma ngai ya ke le ka ya o la lunga e fai se talo yo no se foi la ia le nga luenga ya e au ma ale lo tangata ya Sicilia tangata fa lango ile li fai talo uso le nga luenga fai talo fa solo ai pol kala mi fai on yaso e pole ale ke le o mea pole ale ma fa ma tanga Abraham foi o le lima matau o lona tama nga luenga I tono no ulo I kalitaia
e lei a vea lea maafuanga e tau mi ai le talia e Abraham o le whea le tua. Ia male leo malisi ufongo i ova. Ia ta pena lo sa, ta pena lo tangata. Hallelujah. Ia e vo ia e whalongo mo stai le afionga le li. Pe on sau no mai le ona le tua vi ia le li. Ku umea me foi la sunga ia mai. Ia mai ko tangata whainga luenga supervisor o le leader o le senga luenga foi sa ia. But once fetala ita ma fai TV le grupo kinta ia le li. Nai mi ngoi ia le o e sa uta ma. Ia fa palasi mai mea e. I lungo le ala. Ia ke lua koma piki fai ngā luenga. I le fa pe foi la fa palasi uma mai mea lai lunga fau. Mea lai lung loto. Le fa pe le au mai ia uma fu. Tofia o ta ita ile ngā luenga. Po le a onga fo itono lau moe vai mea. E le fa pe le a ka lua kuloa. Fa pe mai. Ia mea uma ia ngai mga o ai ore. Fa ia mele. No. Sau ata mai lona taimi. A fio mai fo ile alii. Pa wal mea. Pa imtala no ia tama. Dad. Ele o unga mai au I. O enga mai au I. You appointed me here. So. O eo ke whaalango lango. I need you. I savalinga. Fa solo mai ia. Ia. Fa pe nā langa luenga leli. Ta te rea anu le akoa. Fai maria. O mea wa au mai e tama. Paule mea. Pupula lei mata. Whaalongo le italinga. Sa vavali mwhewha I malea tua maloto wha maulalo. Ia ona. Sauleo tama e. Wha maruia al pukarame. Ia leli. Pe nā nare wala ungo Abraham. E le itoe manatu Abraham. I mea o yona lima. E le itoe manatu Abraham. I lona tamau a inga. E le itoe manatu. Ia aisa vali lo Abraham. Ia e tusa malifina ngalo alofo I ova. Ia watu ina mai ate. Almanga ia. Mai ngalo ka penga. I will bless you. O te whaia oe manu tele. Ke le sengu o ke mawainga. Ke le sengu o tupu mai ate oe. O te whamaruia fo I ate oe. O te matu wafa mamalu ina lo wingoa e manuia fo I oe. The name Abraham is a blessing. O le ngoa Abraham o se whamalu yanga I lalulangi. Ia le li. Alama ia le tae au wa vea oe ma. Tamai titi wa vaina tautala e fisiri loa. O le tamao le au whatuatua. O le tamao le au whatuatua. Ia le li. Ai whai mai tali. Tamaiti o Abraham. Mamalu ala lingo Abraham. Le alawa le taimi ia le fu whasoa tuai. Tu lai whaifi au pule la au wheke iai. E kau mawhai ai ave Abraham o se whataita inga sili ma le mātango fie. I ole akana nal whai mai ole atua. O te whamamaluina lo wingoa. So se mea ke iai. Vi ia le li. Ia. E sele mana ia. O te whamala ia te fo ia te ila tau o e whe tu u ia te oe. Ia. Just go with the flow. Let him handle everything. Let God do the rest. E whai ele atua mea nei toe. Sa vali oe. Sa vali oe tu sa malfina ngalo alofa. Tu sa malfina ngalo pa ia ole ali. Ai ta pena ta mai. E a foi. Ta pena ta mai fa manu ia u faiva. Ta pena ta mai mole. Mole mea sisili mo oe malau ta penanga. Io nalu leo Abraham o le tala masani wa masani ai utatou masani. Ia ole mea la lai sau. I se nuu. E leo fai mai. Alui fea. Alui le pa. Po fa pea mai. E ki alu ngu o le vaenga leo. O fintasi ma Mike. Ma le sunga le whaatonu. Pe fa pea mai fo. Alui vai telefou po nuu. Pe te alu le. Ai sa vai po fai mai. Alu I se nuu. Alu I se nuu. O te whaasino ia te oe. Ia se wa aien mo ka uki o lea. O lea. Tama e alu atu I se nuu. O te whaasino atu ia te oe. So whato a whaasino ale nuu le mea I savalinga le alu ai. E leo whaasino le nuu. I ka imiria. Pawale mea lo kurunga ki alu. Savali. Pei umale wingo le tala le atua ia Abraham. O le whaiwhi au e lako. E leise au loku. O oe le pule a onga po oe le taitai. E te alu atu.
ele o fa kasiro fina ngalo ma loto tangata o loto ngalu. Amen. Ka pengala ia e fai ele atua. Ia tangata na e fai maunu. E ke alu e leise mea e ke alu aku. Ia e saule atua ele le ai. E fa atino ila na fe aumala na ngalu. Alu Abrahamu leise ngu. Sengal samalia. Ai la ko apela am. Ai. Maka ukia mea kukupu soifuanga. Mamena fai ele atua. Amen. Yang al pawale ang asion to lua. Yang mereka makikiri o lota. Wa ngai mo mention mai lota. Ifa ko mention mai la yo la vengo sarai. Ya. Sion to lua. Ya mau vi ia leli. Ya laku. Fa ya Abraham matupungo lutil. Tapena. Ini no Abraham. E fa ya le tua oe. Matupungo lu etele. La tupungo lu etele. Ele fanga palasi. Ele fanga au pe. Ai fan nau fa le nganga. Amen. Ai tutupu mai nganga o lau savali o lau tu o lau tautala. Ia tutupu mai ia fa manu yanga. Me la ia le ilva enga le ta ua ia te au. Il nei tai au. Il fa longo si ufongo yo. Fa manu ia mai tamani nei vai aso. Mai anisio polo kala me tono le. O le aonga fa ta oto le nai fa nau tono potu. Ia ele la ikikifo ingi mea. O le fa inga ta fetine ia inga ma fetena inga. Ia o le fa ulungo fa na. Ya ele matua sau tu lo le upu eto ya tia. Le ma fau. E foi matua sau sole. Makuale le ya ma fau. Ya ai e o mino tana le ma fau. E ya se vai la onga wa. Le o sava le vai ya so nei tana ele a onga. Ya fa ta fa ulu mo ta malis. Sole wole ma sa fa ta mai ti tono potu. Fa mai o pisi ai me ai. Ya ai fa mua ai va en tauna ave ai fa mua ai o mala le va ya so va ya tu ya tamama le le matanga ia anga le mai le anafi fo inisio fuanga fa le ainga sa awa ya tu ai se le lo fo le li ya amen se taua ia polo kala mantua fo ia mene yo fa masnonga ele mo lo se autasi tonu nu ele mo lo se autasi tonu ainga ia le tapalo las fina lo tu la fo wa e ya le mea na le ava fata malvan lo folle e fati no tonu ainga ai a fa ya le se file mu e mawai o le ta wal na fa ya tu la fono o le ta wa fo na fa ya ta to office of masnonga ina ia nga ia e sur fa ia au mai tu la fono fata o to le ia mai ia ta la paulo woni ia afi na ustangata ia fina we tu samale tu la fono. Amen. Afi ngauska ngaka ia fina we tu samale tu la fono. E manga ia kele ngaka. Awe ke fi ngau ai le kele o alain mal tu la fono. Nga lue fatasi mal tu la fono. Ia ngai la ngonga la ipe fele upo le atu. Nga lue fatasi mal upo le atu. Lima taita ina itato. Ako walu ayale. Ya vi ele li anafi mai anisio polo kalame. Manisio fofang oli loto ile o mesa tangi atu ya tama ya su e mai loto po sa ole mea po kalfia ngai le lana le no ofia va ai tu silia fia o mai le tu silia saulo Abraham o lo fo po ono tsa po sumalua wa u ya tu fo ya Abraham ile nu wo o ile mea e ya se kema ile aluno more sai ai sakana ile nu ia ona po pe kalai le tua ya Abraham sabali Abraham tu samarfina ngalo Yehova ai ile me na fai Abraham e se mana ia ta ua mo tangata fia e fa longo si ufongo leli pe mai o fa ali mai leli Abraham ma o fa pe mai i le wo se kema o te fo ina atu le nei la nu mo lau fa na ona faia lea ia i lea mea o le fata fai taulanga i lea li. Sa faali mai o ia te ia. Ia mea ngā lea mai i lea tua ni tai au. Mea ngā lea mai i tamaa ni tai au. Amen. A u faali mai tamaa. A ua whamanuia mai tamaa. So o le alalau me fai. Lea se mea fai e oil tangata o lea tua. Lea se mea fai e oil tangata e fia ta lia si ufongo i ova. Lea le me kaunga fai. Pe ngā umana ngona ma loto ni tai au. Ina mo usu mai. O langona. Kau wha akur whata whai taulanga.
Sau Abraham wa maua le mesa amatu e tamama muli mai le mesa tanu atu e tama ya te ia tu ulo na nuu tanga tolo na nuu o le tamama le aingo lo tama ai alu ina ua maua la le me fai. Amen. Langona na ni tai au. Ya o malanga tu fo sho tamama sho tinala fo i malanga atu ya po tamama tinala nga luenga ya ua malanga atu i New Zealand isi fo Paul Kalame Malaysia fuanga. Oli lo toi le le fai ngofia nei Paul Kalame. Ai ole atua le ala le a fai ua fai ta ma se me le lei a fai ua ia fa tau uina na Paul Kalama mata ngofia mana sabali. Ia le fatalo fatu tu fine ya faumuina tu pai le malu wa le siva tau sili ya malo fo la maluia. Vi ia le li te fa musto maftanga mata mama tina. Ya ia fa malo longa tamai. Tamama tina mo fo sfilo ingama. Si vaenga ina ya anga lea tu tama tatu tau fai taro le fa mo si e to le tamama tina loto fo yo le kale si mo le aingo le li ile ya batu fa ma fananga ya i tina ya sina i fa pe fo no fo alo o le vala au pa ia le atua i se tasi o fe o yo tatu le kale si ai samonei ya me se fo yo le kale si ai New Zealand ya anga le ya tu le li mo se fina ngalo tatu tama ia mo foi sono manatu mai le langi ia awale mafu tatu ai foi ia il pa ia la inga li le li amen. Saulo Abraham ole me mua na fai Abraham fa tu ai lo mal fata fai taulanga amen. Me Abraham fai lo mal fata fai taulanga ia tapua i ile tua a me wo fai Jehova i lo ai wa me wo e fa longo ya tama ma fa manuia mai tama lo ainga ma fa ia wale leima matango fi fa wo tonga il fa na ula na fa ma longa ma na tau singa wo ola wo ma lo ina wo fia ma oli fa tu fa te fa taulanga la lo wingo le ta la fa tu le fa te fa taulanga fa tapua inga ia yo fa tapua inga ile atua ide ka fa so pule la o lo pule la alenga so fa ilu mo fa na tato ulima siti atu ia tua te lo fo lo fa tino inisio ainga lo la to va ia pele manuia o le se samai lo fa tino inisio e kalesia lo la to va ia i manuia o le te mi se la uso ke visiano mo le ainga pele o le tua so stafala fa tur fa te faita ulanga la unga i lo fa na la unga i lo tama la unga i lo tina la unga i lo ainga o mai tato ulima fatasi. Amen. Hallelujah. Let's build this altar. Let's gather everything and let's bind in one accord, hand by hand in one another, and let's praise the Lord. And let's give thanks to our Heavenly Father for what He has done for us. For these miraculous things and marvelous things. O mea matango fie, o mea aulelewa ia faya. Sitia. Sa lo Abraham fa tu fa te faita lo ngona na le tai au. Wa mele. Wa me watali atu tama. Wa me fa savalia i tato tama. Sa tato le lo ina. E la ngona ina lava il tangata tonu. E la ngona ina lava il tangata fatu tua. Amen. O lo soifua le atua. O lo soifua le li o au. Amen. Patura fa te faita ulanga i tonu le fale. Pole le ai foi. O se mea i loa au. Whātūre whata whaitaulanga i lo mota. I lo lawa. Ai se i whamanuia mai tama. Mea langa whai ko ingo Abraham. Amen. Ina wai atau nuu i se kema. Whai lo malo na whata whaitaulanga. A wana i ngalo. Ele o mana o mai a tama i se simia. Ele o mana o tusia i seia. Seia tu lea i seia. Praise the Lord. Praise God. Mantua se Isaia. O lo feta lai manino ai lea o le fatwai mai. O le langi ma le langi o lo fuali i lea. La se me ke fai. La se fale te fai a moa. Kele ma kele mea tātou te maua. Ele o mea ia. O mea tama. O ngei fale fai a koi porka la me o ngei kere fongi. O mea na mai e tama. Ka avale. O mea o tātou maua.
Ana le me fia fai se whakawhai kaulanga. E ame whai whatawhai tauranga. E mo moli e tu waile loto o le tangata. E mo moli e tu waile a nganga. Ma le loto o le tangata. O ina whaia. Na whaia lea tua. O le mea nta pena le tangata ilo na lava loto. Le ata leo le whatawhai tauranga. Ma ia pra amo. Ia. Whaia le tala fo ilea le io atu iluma le tala ia ai. Tala ia Yosua. Fitfiri o koupo ai ko ke au na ia. Awa o malo ainga. Amene. Mātou tāpua ili atu soifua. Mātou tāpua ili atu o le langi. Ma le lau langi o le ana le malo sima lava. Amen. Fasi whatawhai tauranga. Whātou se whatawhai tauranga ilo ainga. Ala ili tae ao. Nāle taime whangua i ova. Tāpua. O ulima me tāpua. Si i atu o tau lima. Si i atu o tau loto. Si i atu o tau langona. O mea uma wale lei. Whaia mavi inga ili atua. O whea lava tātou te iai. Wha fo i ata maare vi inga. Amen. E sen maanga i o ngā mea. E makau kia le. E makau kia le whamanu i anga le atua. O langona fo ina ni tae au. Mea wa umona whai. Mea ua matang o fie. Mea ua le lei. Tamaa. Te ala ifo i nei tae au. Malo uloto oli oli. Malo uloto whaafitai a te oi. Nā mena whaia noa ina ua to alewa anoa. Safa alongo noa isi ufonga i o. Pei fo i o apera amo. Savali. Savali. Alu. Tulo nuu. Tanga tulo nuu. Ta mama ai ngolo tama. Ai sau e alu. Whamanu ia le atua. Noa. Whakingol whakongunga le na laku ia ki oi. Amen. Whaurewa ala au le kofa. Lolo ua i loa. Ia. Ai sa ungi la ia le te vavai. Yo mea uman whasavali e tama. Eu iana yele le ustai. Eu ina le ina yele le whalongo. Ia inisi o le lalangi nei. Ai nanga lue a. Ai nanga lue a noa. Nanga lue lava noa e tu samal fina ngā noa le li. Le ale mena whai afterwards. Le ale mena ua whai ina ua uma. Uma pei foi Abraham. Na ia whaatūro na whatawhai taulanga. Ina ua ia tau nuku ina nuku o se kema. Ma taita ina Yehova ile mea na mana o iei. Fina ngalo Yehova ia te ia. Whaatua ina le whatawhai taulanga. A umang whai o se mea, whaamawalalo, tu whaatasi, ulima, whaafitai a Yehova. Lepa le wa onoa, whaatalo whatu i lau sunga i whiangainga taulangi, tātou ka lesia i ole hanga, ia maa lori wholau manuia, ia i lau sunga utangi, peolaki, ia le li, alo whatele atu, lau sunga i whiangainga male, whalitua whapeala no whaalo, pape fui la ingo ke wiso. Ia, tau tulituli atu le taimi, ia mwawa ai atu fui, ia ile nei tai au le ngalei whaso le li, mori atu alo whaanga. Ole, uma le mai ai ol por kalamena, Abraham whaatūra le whatawhai taulanga. Si ia ele loto i le atu. Mai afo ia si la le mai mwawa ai tala ia noa. Mai ale lolo, umang fukuai, mai i mea na whaatonu a Yehova, whaatū le whatawhai taulanga. Ai alua el nua nua. O le ata manino, o le whianga inga le atu wamanoa. Umang whaile mea, ngā whai a koita maa, whaile mea si siri ma le mātau ngofie. Whaatū le whatawhai taulanga, tāpua i a Yehova. Amen. Hallelujah. Praise God. E whapena fo i le wholaunga so wale li leo Paulo mo le maua tusi a ngā luenga. Wholaunga fo i lana ave ei Paulo i lana toi whamasnonga i Roma. Amen. Alua le fo i, wholau ngā Paulo. Whatia le waa. Whaile la au ngā Paulo ke le la au ngā Paulo sa whai ai. Anko whalongo mai a kia wale i sau wholau ngā. Nanga le tala noa Paulo ele olona malosi. A tala noa Paulo ole atua. Amen. Se mangu ele. Ai se ola ele. Se oloa e mau ele nei waa. Whakia le waa. Ai se me ngaka malosi le au. Au. Ma bakulesi ka ngaka. Ngaka ele se au. Ai se mea wha. Peo pea. Tau mawhai. Ina u tau nuu yuta ile nuu o melita. Tau nuu ile nuu o malta. Whai mai ngā whaile afi. A mai e Paulo whaile afi. Ioi. Ia nai mana malamal nātala. Ai so solo mai a ile. Ile ngata. Wa uu e Paulo maluru lungo le afi. Amen.
o le akale o le kera whaatasi o tangata ina ua maea. Ina ua umo se mea ua whaamanuia mai le atua ia te oe. Fo i mai mane loto whaamaulalo ia tama. Whaatu le whatawhaitaulanga. Tutu whaatasi tama. Si tia atu ia te oe le viinga. Ia o le kele o le mea le iai. Wal mena ua whai el polkalame ua watu i le vaenga o le polkalame. E uma mai los whaamue mo se ainga. Ia o mai whapsangai. Pusalufu wha. O mai whapsangai. Ti whapena le wingo la langi nei. E uma mai los whaamue mo o mai whakaule. Le apa malosi. Ia o nisi. Ia o ko inga. E uma mai los whaamue mo mai. Wa feska paelo ava. Amen. Ai alfa moe mai a me umo fa manui ai tama mo le lei mama tango fie fa tu fa fai taulanga ke le ka wale va ai pule la al sunga i fa fia ngainga e te tu wai lunga fai ngai ai lo fa fai taulanga i tono lo mo tama lo lawa si ti atu ai lo to fa tai tama si ti atu ai lo to oli ile mai ai amen ile uma yo fita ma fa ngata si tia leo taulanga ile ali awa ma tia lava Yehova ma mesi sili ma le mata ngofie wo ye faya e sele mana ia mo le fa longo le upu le ali e sele mana ia o le tatou ye fa tasi fa ma yanga le atu pe wa batu tu sile a ngal venga e suma lua ya on fai upula le ono le tata lo atu ai ni taya ile loto faftai sau fo la unga le ola mfai ulva ya so va ai atu le anga le mai o le ali amen faftai fo iloto ile atua ya ono ani se pol kala me fa solo ya itono le nga luenga foi baba ia tu ya tama ya o fongia mai pol kala me wa fa ya onga i mni foi to finga nga lue ai ina ia nga lue to fina to fia ia nei fa ya onga fili ai foi tama ya o te ia na file mai o tu sia mata nga luenga ia le ya wa ia foi se no fuanga fa pitoa ya mole tape na fo yo onai ya ele se va ve fa ia por kala ba me yo fa mo lalo ba ia tu ya tama ia fa ta tonga me wale lei ma fu mai fo ia nei ta yulu ma nei fu anga ma to matanga le ngo ao ya ba ai le manga lu fa tas ia so lo ngal lei o le tau sanga lo ba ia tu ya tama ia lo fangia ia lo to fa ya onga ngo fo mo kilo results ia me fa pena ia la se mea fa ke tama la se mea ka ke faia la se mea ese mai mea no tama fa foi mani si mea e au mai mo wa ni si mea tama te au mai mo ile anga i luma fa au mal nga luenga a misol baba ai atu tali mana ongol malo tali mana ongol la tamta nga luenga tali mana ongol matua fa be communities awa alo mo fa na alo fa mai be esel vai abe esele fa kala le abe esel pa ye aba mai ya tani mai ia lisi vaenga lea o tau fa mau popoina la ba o fa ya onga ma tu fa tasi loto ia mau nga luenga fa society ya o le nga luenga ia wa ia ise fa pe o society e selonga interpreting edition na ale mana onga e ku fa kasi fa usia sa mo mata ngofie tai awa eno le atunu o lo u lima ya te wa mai tala nafi ya wa manino mai nisi mai ngai fatino i foi proclamia amene mo moli loko fa tai ya yo i o mai fo inisio proclamia sa awaya na fifa masnonga ainga sa si ia tu ya tama sawa na fi uma na fi sawa ya mali unga na fi si ivi inga ya tama mana onga fo i mali ainga no fo fatasi felango lango mai teule ainga loto fa maulalo mama ai le ma faya me tonu ma faya me sao langa ale sao le fatino le pulengo ainga na manino le tuspa ia e mapule o ongo e mapuiti ngale nu male ainga ya fu mai ai ko inga fo inga ma ko inga kai fo inga pia de fia ile fia la malosi amen ya wona ingalo hallelujah ya o fa le fia ke kaukala le melo la malosi amen o fa le fia tele la unga ya ngai ko ia lava fa ia le pope teru fo ile le ko ia lo ku ia me ai amen fa linga na ilo pete ele pa ila va se ava malo si lo tangu tutulo amen ia me foi le ka ke ka muso i tala no ile vaenga ka ke le lo ale la ngona le ta ai wona ngalo me tala tu spa ia o fa seina ile wena ele popoto ilato
Amen. Hallelujah. Ia vi ia le atua ai taua ia ole me foi le umo se mea. Sau ile atua. Tama ana le se no la o fio. E se ta se clip sa wa tama tai ne vai aso. Ile tama fiti na wa uma ta longa tai to fitu por ta longa ia fiti ma falani. Ma sani al Pacifica. Uma al ta longa lalo. Pe ko kuli tu lo pe fatu. Pe no fole le lalo o lea. Ma o lea alfa tai le atua. Sa si tia te oil faiva. Sa si tia te oi. Ma na ia upol pese. For from you are all things. And to you are all things. Ai toi a watu umalea ia te oe. Nā ngō oena e au mai. Nā nai te tālo tama fiti. Al watu tama wharani la te whatalo wha. Po tama tālo le po le tunu whatalo wha. E lako lai whaile loto le tama fiti. Po umal tālonga. Nai palasi e lalo le au whalani ai. Te al watu al tama wharani. Te me i tua. Tūtūla i titi. Whatali te me. Whatali te me umal te talo. Amen. Se tala inga te le nā mea. Kile kaula unga pe yo le le fa ye fa so lunga. Kile kaula unga ina lunga le upo le tu wala wala wa mio. Wala wala ba ayan la lang. You honor your heavenly father. Ete honor inga le atu. Moli mausiri. Se vai lo uma le aku la langi atu le atu. Ono fiti, ono Samoa. Ye ono la to la ke visiano lo ta alo italong. America so se mea. E uma lo fa talo pe fa koluse pe. Ya, elole. The source of your strength is from heaven. Ole a fuanga o malosi. E mai le atua. Yo kala ia kele ngale au kewisiano lo ka alo mai la tofu ia vi ia le atua. Le ti o le tusia mata yo Matthew 5:16 mata yo lima fa posu mo le. Susulu atu lo o to mala malama ila langi. Amen. To sina mai la langi. E fa mo la lo afa mai ona vivi ia tua ile ila to ile atua. La kulia kama kufa alo ona lenga ke ona ingar kama le talo ile tu ya ofia fanga ya la comments na tangata amen wala ngona fo ile player le ya fa mo despite tu langa ol fa ya ina despite tu langa mo lalo lo na loto le sima manga ya na ile tali mai pole le tali mai otama ile fa masnonga pole mena e alu ya e tu sama mena lo loto fa taile li Fataya tama. Amen. Ai ni fape ale kali mai. Oka. Mole lo fale to ya tia. Wa lo fai o no. Point mana ya na mea. O na pongi sa si tia to ino tabita. Ma fam sa uni afo ya. E fa na u te ino participa. Ita mai titi fo ile na. Na fa po riu le to ino tabita. Mai sa na pongi ai. Matalo. Ia ola. Fo ile ko ingona tanu mangka uya ka vikala nga salam fa mo la lo tabita ya lalmentu ta umul tala king wo titama wo fanau wo titama ai tu lu tabita tala na naso fa pe ia nu uya fa pe le mamalo ole palace ole tu ai ole akangi we tabita pe kan kui a me wale mo lo na suli amen no Sau tabita tal aso ke iringo vai ko kala le aso ai amen o ame o faya tama o ame o fa manuia mai tama faya mavi ingo le atua elena le tali mai tikle peni enela le tali mai i o mana onga ile I pole le ai tama fa tai le ali e wila mai na oti tama titi sai mana va participa sau tabita tal na aso yo fu ngaka Nei se kangi ka vika pe ke e aku ya tamai na tali wa au mai. Fa pena oe. E fa pena lai kuale au kawa. Filistia tala fa ngofie malama. Oile au tawa ai kupito. E luma sami ula. Amen. E le ifa pe aku mose. Le atua. Ye wa iva aila ye me le ngai fa ya. Yo le akuri ya. Ile aya ma se fa penga. Itua fa fitauli e luma fa fitauli. Talo fa tai le ali. O tali le nei au mai ia o sa fa sangi sa fa sanga sa mi ula. Let your name be glorified. Ya fa ya lo fina ngalo. Ya fa yo kali lo sa mi ula. Awa o ti samali ma loto fa mo ula. Tu sa mo lo fina ngalo pa ia mo lo fina ngalo lo. Yo la mi ngai ai. Al fikala yo le tua ya nga
la martala saungi la ba ai mea fo saungi la e ba ai ani fa malu yanga mani me sisiri mani mata ngofie ta pena lo loto ni ta yao ia sauni fia nga luenga ia awana ingalo ta wa apra amoa ka ngu le no fola le tua fa tu fa ta ulanga si TLV inga ile ta no fo to inao o noa mali fola nga le tua fa tu fa ta ulanga me uma mata ngofie me uma mata lupe se unga fa nga le tua malona lo fa tu no fa fo ini inga ile tua o lo wala usu malo wala fa il nei ta yao fa mo na lo loto ile ali amen fa fo ile tua le inga ma wal malosi ia sang fa manuia le tua i lo loto ia fa manuia tama ia i lo fina ngalo i le nei tuaso ai ia anga le ile ali ta pena fia faiva matiute e le iso tatou malosi ia a ole tua o ia la vole o ia la vole tupu o ia la vole te ausili fa lango ia mana la fo ia faiva ta lo fa lo fionga ngaftasi lo fionga fotino e polo fionga fo ile fionga fo mono fotino e polo fionga fo il faletua lo fatu di ia le li ata lo faletua fine ia mema posnenski God bless you fa manuia tu le tua anga le ile li fa pe fo isa tala longo vi God bless you fa manuia tu le tua ma lo fa tai ia fa ta simai le nei tai au amen ia usul pese leon fa ile le talo fa mai ai por kalame ona wala ta fo ile isia ta to por kalame mai fa ta si lo loto mo lo finangalo fa ta sima ia so fa ia talo ama tai ta fa ivol ni yaso amen fa fo ina te pisima fa no lo mai rungo nga wenga o mai ia le nga wenga la ia le fale ia fa mo ile li a fa fo yo le la ama ta le wo itono fa fa nga wenga ia vi ia le tua oh my ya so my ya finau le tawa lele le tawa uatau lo tato atua au maitato e mauai le mana e ma numalo e le oitato e manu malo peita e mafai ona o Yesu o lona nganga au ina mai e mauai mana e malo uma tamal ni tayao o matalupe lava se unga ma watu matila lo fa malo wanga le ala fa mai ma to ile mata ngofio la ufio o mato va ai foi ma fa longo i la usa mali ma teu fatu mwana ina yo mato loto le mato tio la ufio asa mato upo le asa mato tala fa yatu wasa o mato mo ile pona po ia ngona le vai o le tino a le ala usu mo le ala fa il tai amonia se ye wa fa sisilina lo suaf se wa ma wa lunga lava lo vi inga fa tele ala fa ilo watunu ala fa yo tangata wa mato wa usu ile nei tayao ina wa eto fa ngoi mato fa be atu ya fo ya tu ya te oil vi inga ya fo ya tu ya te oil fa manu ma le fa letanga lo lava ma malu ma lo sisi ese tu ma watu ila wa fio le tu o Abraham o le tu o Isako o le atua o Jakobo o le atua o Israel o le atua o sa yo matou tama Samoa na fa afe ina ila atola au malau tala le le la mo matou so le muri vai le manuia na la tou fa afe ia fo ia tu ia te o le vi inga fo ia tu ia te o lo lava malu malo sisi des matou fa afe tele wo mo wala tai au fo fa popo ia solo la tou so ifu mo matou matou ta pena ife au mafaiva o le nei aso. Lafo ia tu lea wa ia ua piu ma se mea matou te mafaia. Pe a lela lafo atu i la ua fio faiva. Pe a lela lafo atu ia te oe le nei aso. Lo file mu ma lo wanga le nei. Ia malu ti a ile nei aso i tu te mamala awina. Wala au mo lo a inga iso stafo al ke lope. Anga le nei le ulfafo ma le ulfale. Ngā luenga fo tua i ole nei aso, sau ni alam whata unu ina i tono whale whai ngā. Ngā luenga lama whai uto e taliu i whale,
leo ma lao le ala ina ia whātaunu uina ma le manu ia o la mātou wala au alo whangia mai o mātou lima ma o mātou whaiva i o mātou ia whaupenga ina o mātou lima tau le tau a whaleanga whaupenga ina o mātou tangata i le mawhau o le poto o le ata mai mato mai maanga wa o le sosia ma le tamau ainga o mea le leima le mātou ngofie mātou te tau ai mawhai o mātou whaiva e tusa malo fina ngalo alofa fisoso ani mai lo mātou ato toa ma lo mātou vai i lo mātou whalangolango i lo mātou malosi alofa ngia ia ane te maina le poto ia ane te maina lo mātou iloa a ia whai alo fina ngalo alofa ia whai alo fisoso ani silia nganga pa ia le purpose na tu ina mai ia i lau fio i le lalolangi ina ia fisoso ani ia te i mātou whai alava lo fina ngalo alofa ma lo fina ngalo pa ia ai aua le tangata anga le leia Samoa sau le ea le sami le lau ine ele le bani molimo Samoa i le mana o lo toto Yesu Keriso lo fangia le lalolangi so Stafford Kelope o iai lau Kerisiano ma tangata uma lo mātou butua pa ia tu pa ia ne pa ifu lau mātou talo lo fangia le au pa ia tala ina lo fina ngalo i so Stafford ma wole toa ma wole loto tele ma wole ono sa i mole wha pale ma le loto e tumbu i wha maulalo e mo moli ai lau sa vali ma lau whea ina ia ulu ma tafo lau le ayo loto fina ngalo manganga whamaru ia utangata anga le leilo mātou tamae whamole mole mātou talo wala au o to finga ma wala awina o to tofi ai mātou ia na lafu atu le i lau fio awa o le tofi awa o le wala awina ai ana ngona le whamaula alo ma whaonga ale whatau waa titi petele whaia molo vi inga ai titi le tangata nga leile ao le malo sa mo le masiofo sui ao pe foi sui el fono sui tofia pale mia ma sui pale mia le atunu le kapeneta o Samoa pe foi le tu ngai ma le malo Samoa pale mene anga le leila o fio fa ululungo mtanga le ngai fia pisi nisi maona la mia fa manuia Samoa sau ma le mata sau ai o atu pito fanua ma si fanua nei pule ono isala fai sau Samoa mai lona amatanga se yo o lona fai unga malutia yo au lofa fa mole le matu tua maoni lang nyaman tua ta falu so ifu mole ola mana tau mafai mai fo ele li o ni la langi matu te fetu ina i suafa e to tasio Yesu Keriso o suafa manu malo fa le au ngai na ile li o ni la langi mana tau mafai ngau lofa mai tama fa felo ise mana onga i lungo le alata fa felo ise mana onga o utangata mai matu fo fa mole lofa mai si ma ia tu ila o fio ila o fa malolonga fa e atu fo yo lima mo mato lima i lunga o ngase ala li fa tua ma tali tonu o lo ia ili fa malolonga ala o fio le me o lo ia ila tu fa malolo i sua fo Yesu Keriso malolo sau tu manu e fao o ta malawa sau fo i lunga to fanga o ta o to ai la to ma mo mi ai la fa malolonga i le sua fo Yesu Keriso ye malolo le mai fa felo ai mana onga tonu ai fa fitauli you are the problem solver o oile atua e tali fa fitauli oile atua e tali al fa fitauli no mata ofi fa felo ai la ofi o se mana ongo yo tangata tato mala ofi o nei tu aso na tia i mato fa iba mala wina ali ali sisili lo mala fa taula upu nei tu aso fa tulu fa taulanga ma vivi ya ema loto fa tai ina o tu vai kanana ina o tu vai se kema fa tule fa fai taulanga ma tatalo atu i lau fio ina o paulia ma to atu le sao no ai le mongo arata fa pena fo ina to ai taunu fa inga mala nga paulo i to no melita fa mumule afi la to le nga pa ia ma to siti atu lo vi inga fa mangalo ma ia wa ulava o tanga sala wa ulava o tanga sala fa mole fa mangalo ma ia fa pe fo il mato tu ali fonga ma fa si fonga ele ai se ato fa mole ma loto fa maulalo fa mangalo mai fe soso mai tu ma tu ta mal fa nga malanga tina ma ta manga yatu lo fangia fa fulu mai langi la o to fa va ai mal to am si la mal to lo fina nga lo fa wa to sa uningo ta mai ya matiu ia fo ilo fa ma fa fananga ma lo fa mai senga mana tu ai te mai amati ma ai tina ya sina ma lo fa mana tu fo ita mai la to uma o ye le vala au pa ia le au fio ia le mali uma le oti
whamawhanawhana atu lau fio. Tātou malau fio i nei tu waso. Lona amatanga. Se ia o oilo na whae winga. Fo i atu o ilo vi inga. Tu maul whatau wa ailo watali e tautala. Ono lo sua fa Yesu. Ole mawala awa i nei tai au. Amene ma amene. Praise the Lord. Ya, vi ia le li. Whamanu ia tamai nei tai au tātou ainga. Ya, male. Tātou maftanga. Anga le atu le li. Manu ia le yaso. Whangaro tu sanirivi, uncle. Anga le atu le li. Ya, lo whangia foi. Ya, whaiva matiute. Ya, wa le maua matu. La tova penao na fantasi mai. Ya, fata alofa tu foi le uso ya Edward. Ya, ilanga le uso. Wati male. Fatua. Ya, le li. Manu ia le li. Le ulfafo ma le ulfale. Ya, mori atu alofa anga tele. Manu ia foi le. Se ema yol tato polo kalami so ai. Pole al tato polo kalami polo tutu lima le afi. Ono le whai malanga atu le tato hostel na foi polo kalami atu no mamau. Ya, vi ia le atua. I love you all in the mighty name of Jesus. God bless you all. Mwah. Ia le li.